Йачвыжьымта бзита арат адакъикъаква йгӏахӏпшуа зымгӏвагьи. Уахьчӏва хӏыщымта пшдза рыцӏагьи хӏазларыпшдзарныс дгӏахӏрайгватӏ апхӏвыспа гвыбзыгъа, амедицина колледж йпщбахауа акурс апхьагӏв Дагвжвей Динара. Динара, быщымта бзита, швабыж йхӏгвапапӏ хӏстудия апны бгӏабарныс. Динара, абар йпщбахауа акурс йгӏакӏыдбцылтӏ, амедицина базапхьитӏ. Йапхъахауата йыздырра стахъыпӏ, ауи амедицина анархара шпагӏалпхйауа ухӏварыквын, ауи швабыж хъвдаквцӏара ду зпщылу нархарапӏ йгьи ймайрапӏ хӏвагьи йгьузыхӏвушым. Рахӏагьи бзита. Схъвыцищтара амедицина рахӏа йгӏалсхуан, рахӏа сгвы йтан ауи гӏалсхырныс. Рыцӏа ауи акӏвымкӏва датша зджьара сыцӏаларныс йгьсымбузта ауи гӏалсхтӏ. Улас. Ауи швапхъата джьара гӏвбзама, аунагӏва атгӏачва медицина йапщылата джьара гӏвшвымазма, момкӏва бара йапхъахауата ауи ачӏва рхъабчпама? Йхӏзыгӏакву медицина йхӏымапӏ йапщылата, ауаса хӏунагӏва рапны апш ужвыгьи дгьаъамызтӏ. Динара, абар йшбхӏвазла, схъвыцищтара медицина стахъын бхӏватӏ. Ауи хӏыла йгӏацӏгӏажьхпӏта бара бхъвыцта акӏьанджьква абра йъазузарын? Щта, Гвыр акӏьанджьква, ауаса салахъвмаруамца йанакӏвызлакӏгьи йсыминтереснын. Ахӏбачва аунагӏва йгӏвнакваз бара йъазушта ауат бгьырщымхӏалуазма мачӏкӏ? Ауатгьи сырщыхӏалквалун, йанакӏвызлакӏгьи йсгвапхун ауаса закӏ рзысчпарныс, срыдгылырныс тшазысчпалун ауаса. Йанакӏвызлакӏгьи йыздыруан именно медицина шгӏалсхта шсцуш ауыла. Амедицина колледж апны нархарата йгӏалпхыз ауи азъазара нархара акӏвпӏта, ауи шпагӏалпхши, шпагӏазгӏай, рыцӏа йызлагӏалпхйа анхьанат рпны? Лечебное дело згӏалсхыз, ауи анархара зласгвапхаз, рахӏа рыцӏа йсзаргванынта, йгьйсгвапхун фельдшерта уынхарныс, уапхьарныс. Йанугвапхауа йгӏалухыз уапхьарнысгьи рахӏа ймайрапӏ. Динара, йгӏахӏахвырквын абар апхьарта сквш щарда азалухитӏ убзазара апны, гьама? Апхьарта бгӏалган уадыргӏвана колледж медицина ачӏва гӏацӏыбгарныс быцӏалтӏ. Ббзазара дшпапсах ауи, апхьарта банапхьузи банстудентхи? Апхьарта хӏанапхьуз асхъан рахӏа ймайран уапхьарныс, рахӏа ауи апш рахӏа ймайран хӏапхьарныс. Араса хӏанцӏалра асхъан хӏапхьарныс хӏачӏвагӏала рыцӏа ахъвдаквцӏара духитӏ, уыззыпхьауа удыритӏ, йудыритӏ ушынхахуаш уызпхьауала. Хӏызпхьауа рыцӏа цӏолата йхӏырдыритӏ. Астудент бзазара йанакӏвызлакӏгьи йджьащахъвапӏ, ауи апхьара гӏвацала йгьалам. Йгӏахӏахӏвста ауи апхьара сахӏатква аншвымам, заман хвит аншвыму йшвчпауа ачӏвыйа, швгватра ззынашвырхауа ачӏвыйа? Заман хвит анхӏыму асхъан сынбжьагӏвчваква срыцта зджьара хӏцитӏ. Азаман анхӏыму асхъан йхӏыму хӏапхьахитӏ, рыцӏа тшазхӏрыхӏазыритӏ. Гӏвзачва щардагьи йсаутӏ аколледж апны, швабыжта йсгвапхитӏ сыгӏвзачваква. Аколледжгьи швабыжта йбзипӏ, хӏдиректоргьи швабыжта дбзипӏ. Зымгӏва сгвапхитӏ хӏколледж апны, сынбжьагӏвчваквагьи щардагӏвгьи здыритӏ зымгӏвагьи. Апхьарта апны бызлаз акласс ужвы аколледж апны агвып швшалу швазызаъащаква шӏбырпшуата йбхӏварызйа? Апхьарта хӏанапхьуз зымгӏвагьи хӏсабикван, хӏджьащахъвраквагьи датшан. Ужвы ара апны сангӏацӏала асхъан медицинский колледж рыцӏа йдатшахатӏ, сджьащахъвраквагьи сынбжьагӏвчваквагьи датшахатӏ. Ара апны медицинский колледж хӏхъвдаквцӏара рахӏа йдупӏ, ауи гӏахӏгвынгӏвитӏ, ауи йгӏалхӏхызла хӏшынхахуашыз йгӏадыритӏта рыцӏа хӏхъвдаквцӏараква духитӏ. Динара, абар йпщбахауа курс бапхьитӏ, ауи бгӏалгарыквын, амедицина йшгӏадыруа апш апхьара щарда пщылапӏ, ауи медицина зъачӏвагӏахарныс йщаквзыргылкваз рынцӏра зымгӏва йапхьитӏ ухӏварыгьи хӏгьгӏващушым. Бара йбмурадйа ари аколледж бгӏалгарыквын уадыргӏвана зджьара быцӏалхта батапхьахуашма, момкӏва зынла нхарта тыпкӏ тшадбкӏылра бмурадума? Зынла нхарта тшыткӏ тшадскӏылырныс смурадпӏ, сызпхьазла сынхахырныс стахъын. Бызпхьаз адырраква гӏабрысабапта уадыргӏвана акӏвпӏ ужвыгьи апхьара баназхъвыцуаш, ауи акӏвма? Уацӏыхъвангьи сазхъвыцхуаштӏ апхьара. Афельдшер йынхара алкӏгӏарата йалайа, ауи йчпара атахъу ачӏвыйа, ауи тӏакӏв гӏахӏахӏвстӏ. Фельдшер йынхара швабыжта йсгвапхитӏ. Практика санаъаз асхъан зымгӏва йызбун, йырчпуз. Анхагӏвчвагьи сыцта фельдшерская бригада. Ачымазагӏвква хӏрызцалун, рдавление хӏшвун, хӏырпшуан, температура зму хӏипшуан, йатахъу йзыхӏчпун шабгу, зымгӏвагьи йыргвапхун. Амедицина йынхуш агӏвычӏвгӏвыс йара ауи йанакӏвызлакӏгьи дгӏагвзыршауа уагӏа йдырыргьи йымдырыргьи дырцхърагӏара йтахъыта даъазлара атахъыпӏ, гьама? Бара йшпаббауа, амедицина нхагӏвы йхӏаль, йшан шаъазлара шпатахъи? Медицина нхагӏвы йхӏаль шаъазлара атахъу, йхӏаль тӏатӏазлара атахъыпӏ, зымгӏва дырцхърагӏара атахъыпӏ, закӏгьи дампшуата. Йанакӏвызлакӏгьи урцхърагӏара атахъыпӏ ауагӏа йгӏаухӏваргьи йгӏауымхӏваргьи. Динара, хӏапхъахьыла мурадта йбыму тӏакӏв тшхӏацагӏвхӏвшызтӏ. Хӏапхъахьыла мурадта йсыму шсгӏалгауа фельдшерта сынхарныс стахъыпӏ, чымазагӏвта йаъу шабгу сырцхърагӏарныс. Динара, Аллахӏ дбзыразхатӏ уахьчӏва заман баута бъахӏызгӏайыз, бмурадква зымгӏва Аллахӏ йгӏабдирыхӏвыргӏатӏ. Бызлапхьауа бъачӏвагӏа йанакӏвызлакӏгьи баргвыргъьауата бынхара сквшквагьи ауаса йакӏвшарагӏатӏ. Апшыгӏвчва, йгӏашвсыргвалашвахитӏ, уахьчӏва астудия дхӏысасын медицина колледж йпщбахауа акурс апхьагӏв Дагвжвай Динара. Апшыгӏвчва, ауыла хӏэфир гьалгум, ужвы ари асахӏат йащтагӏайуа хӏнатра швгватра азынахӏырхитӏ. Февраль 8 Россияла анаука йамшта йщаквгылапӏ. Анаука хӏбзазара апхъала йназрыскӏьауа, тшауацӏназрыхуа къарута йалитӏ. Ауи злалу хъата щарда йрыуа закӏыпӏ абызшвадырра. Абазаква 70-хауа сквшква рагӏан йгӏашӏарышвта апхьартаква рпны цри бызшвала йапхьитӏ. Агӏацӏщтра уысквагьи щаквгылуа йалагатӏ. Абызшвадырра злалу ахъвшараква йрыуа закӏыпӏ алексикология. Ауи ащаквгылра, атшауацӏыхра швабыжта йацхърагӏатӏ ажварква ргӏацӏцӏра. Бызшвата йбзазауа, йынхауа зуагӏахъа йгӏадрысабапуа абызшва ажварта йгьаъазлум. Мачӏ щардазтынгьи, йкъва-йсагӏарыгьи знымзара абызшвала йчважвауа ауагӏаква рыцӏа йгӏадрысабапуа ажваква разкӏкӏра ажварта йгӏацӏцӏхитӏ. Тбилиси санапхьуз агӏан Кавказ бызшвадырра ащатащтацӏагӏв академик Арнольд Чикобава лекцияква рпны ауаса йызнымкӏва йгӏванымкӏва йхӏвауа санйахьатӏ: «Словарь — это первая книга народа». Вот абари апш хвы аквырцӏитӏ. Ауи амщтахьла йатахъума, йгьатахъымма хӏва уаквчважвахныс чӏыдазшва йызбитӏ. Йаухӏварыквын, абызшва злардыруа, абызшва йамагӏну зларбауа ажварква ракӏвпӏ. Абызшвадырыгӏв Пӏаз Сергей йшихӏвауала, абаза бызшва апны уахьчӏвала 70-кӏ аъара йапшым анархараква, аквпшыраква зму ажварква аъапӏ. Ауаса ауи апхьадзара йгӏахӏырбаз йгьалам абаза бызшва ажваква апхъапхъадзата швъа йанызцӏакваз архивква йщтӏу рнапӏлагӏвыраква. Йалкӏгӏара атахъыпӏ ауат ажва рквпшыра Гермаут. Ажвар бзидздза архъвыхра дуква, монография хӏва йызпхьауа архъвыхра дуква йрыцпӏ. Абар абара апны йыквпӏ Ламтатидзе Кетеван лмонография дуква, закӏы тӏапӏанта диалект, закӏы щхъарауа диалект йазынархапӏ. Ауат асквш 1954-и 1956-и йгӏацӏцӏтӏ. Сквшы 100 йнаднацалитӏ. Ауат зымгӏва азцӏгӏараквагьи архъвыхраква аналыргаз ащтахьла дызланхаз атурыхква, ауи турых щарда йануцӏата абара акытква айсра апхъала дакӏвшумцара, атурыхква ауатгьи аныпӏ. Ауи амщтахьла ажва ртшытызшва, ажва бзидздзагьи йылбазагьи лексикология ангӏалтуаз раздел ауатгьи аныпӏ. Цӏабыргыта ауат йазыхӏазырым, йшутахъу апшта йгьузгӏаныхуам, грузин, квырджьла хӏарыф ауат злану. Заман бзидздза атахъхатӏ абаза бызшвала кӏьыдата ажварквпшыра рымата йгӏацӏцӏуа йалагара хӏатырла. Акирилл хӏарыф зыщатаз агӏвыра щаквгылтӏ, алитература тшауацӏнахуа йалагатӏ. Алитература бызшва йызтагылуаш аджыпха шбергьыльхуш апшта йанакӏвызлакӏгьи хабза атахъхитӏ. Ауи ахӏатырла йапхъахауата орфография ажвар акӏвпӏ агватра ззарцӏауа. Хъадата абзазара апны, апхьарта апны акӏвызтынгьи, йхӏаракӏу апхьарта акӏвызтынгьи, радио, телевидение, газет зъакӏвызлакӏгьи апхъа-апхъа йтахъхауа орфография ажварпӏ. Ауи акӏвпӏ ацӏасква щаквзыргылуа. Ари ажва тамамума, йгьтамамым ауат йшанырцӏаз йалызхыз, ауи датша уыспӏ. Ауаса орфография ацӏасква, орфография ажвар йаншвалыз, ауи йталонхитӏ, ауыла унара атахъыпӏ. Ара джьара йсыман, абарахь йапхъахауата, асквш 1975-хуз агӏан «Абаза бызшва аорфография, пунктуация» хӏва Тобыль Нурия закӏ гӏацӏылщтитӏ. Ара акъвгага гӏауыргылуашгьи, ашӏасга гӏауыргылуашгьи, абызшва абыжьква, сыздырума, йанадшвалуа гӏвыщата йрыму орфография цӏаста йаъу гьаныпӏ, ауаса агӏацӏцӏра аъара гӏвшара ажвар хвыцкӏ ацпӏ. Рыцӏа лхӏваз акӏвпӏ, рыцӏа ансимшы абазаква зынйауа ажваква, закӏы рыцӏа ргӏвызгӏвыра баргву ажваква, ауат гӏалхын абар апны йапхъахауата орфография ажвар зшва тшыткӏ абари йацта йгӏацӏцӏтӏ. Ауи амщтахьла щарда йнамихуата апхьагартаква рыхъазла, щарда йнамихуан схӏва, гӏвысквша нцӏра 79-хуз агӏан абари орфография ажвар абара апны, Черкес апны йгӏацӏырщтхтӏ. Рыцӏа йпхатшу орфография ажварта абаза бызшва апны йалыз Тобыль Нурия лынхара акӏвпӏ. Ауи йащтагӏайтӏ йапшым анархараква змаз ажварквагьи. Рыцӏа йапхъахауата ажвар дута, ажвар квпшыра змата, рыцӏа йауацӏыхта, сыздырума, ауи ари апхъала йгьгӏанымшатӏ гьсхӏвум, йгӏаншаз абари акӏвпӏ. Экба Назир йхъазымыз ауи йредакция, ауи дырхъпшылыгӏвта, абара арыпхьагӏвызтынгьи, апхьагӏвызтынгьи, Кӏвана Султӏан йакӏвызтынгьи, датшагьи, Джыр Хӏамид йхъагьи ауат щардагӏвы йнадзауата, Джыр Хӏамиди щта Экба Назири рыцӏа унашвахъцӏагӏвын, ауат рхъпшылуан, йандырхахуан, йшутархьарат щардагӏвы йазыркӏын, асквш 1959-хуз Москва апны абари ажвар гӏацӏцӏтӏ. Ауи йапхъахауата цӏабыргыта ари урышв-абаза ажварпӏ. Аурышв ажваква абазала йатаркӏван. Ауи рыцӏа йыззынарху урышв здыруа абаза бызшвала йтахъу дадынхалныс акӏвпӏ. Ауагӏахъа рыхъазла рыцӏа хвы зму, рыцӏа тшыззынадырхалауа абаза-урышв ажвар, сыздырума, къабардыйа-урышв ажвар ауи акӏвпӏ. Дара рыбызшва датша бызшвакӏла кӏара гӏаугвынгӏвныс, кӏара уаухӏваныс, уалачважваныс йгӏауцхърагӏауа акӏвпӏ. Ауи зысхӏвауа Шыбзыхъва Лариса даредакторпӏ, пщысквша цӏитӏ, 2018-хуз асквш шӏыцта йатагӏацӏцӏхтӏ. Ажварква щардапӏ, ауаса рыцӏа йгӏадрысабапуа рсатыр йалу абаза-урышв ажвар акӏвпӏ, ауи йаредакторыз Тӏыгв Владимир йакӏвын. Абаза бызшва ажварква уанрылачважвауа, йапхъахауата ухъа йгӏанагуа, йапхъахауата тшыззынаурхалауа абаза-урышв ажвар акӏвпӏ. Абар ауи. Ауи асквш 1967 Москва «Советская энциклопедия» зырхӏвауа агӏацӏцӏырта апны йгӏацӏцӏтӏ. Ауи йгӏашӏарышвта, уахьчӏва йъагӏадзазгьи зымгӏва рацкӏыс рыцӏа щарда тшыззынадырхалауа йызпшуа ари акӏвпӏ. Ари Тӏыгв Владимир редактор хъадан, йадынхалыз щардагӏвы йнадзитӏ. Араъа 14 нзыкь ажвата, абаза ажвата, ршвапхаквагьи рыцта, сыздырума, датша квпшыра, грамматика квпшыра кӏьыда рымазтын ауатгьи рыцта, урышв бызшвала йатакӏта йшгӏадрысабапуа ашвапхаква. Ажванахъа апны йалазтынгьи, сыздырума, ажважвква йрылазтынгьи датшадагьи абарауи апшта ауи гӏацӏцӏтӏ. Цӏабыргыпӏ, ауищтара заман бзидздза цатӏ, абызшвагьи тшауацӏнахитӏ, йгӏагылу йгьгӏашӏасуам, йгьгылазлум ауаса ауагӏа тшырпсахпхьадзагьи апкъыгӏваква йапшым апкъыгӏваква, ауат нхагазтӏ, агвынгӏвыраква ракӏвызтӏ, шӏыцква гӏаншапхьадзагьи ауатгьи закӏыла урыпхьара атахъыпӏ. Ажваквагьи шӏыцта йгӏаншитӏ, азджьакӏ гӏвымажвата йгӏарахвитӏ, азджьакӏ ажва шӏыцызлитӏ, азджьакӏ йаъаз ажваква датшагьи гвынгӏвыраквакӏ гӏарыцлахитӏта, гӏайда абари апшта щарда гӏаншатӏ. Ауи йгӏалцӏла сквш бзидздза цӏитӏта Къарча-Черкес гуманитар институт апны гвыпкӏ абаза-урышв ажвар шӏыц йадынхалитӏ. Ауи дыуызлуштӏ. Ауи, йдырума, 1200 йнаднацалуаш забажвата йанызлуш, ну, ймачӏызтынгьи дукӏла йгьмачӏым. Уахьчӏва ауи адынхалра алдыргатӏ хӏва йауаштӏ. Йгӏанхаз ауи гӏацӏырщтын ацкӏьара, ахча гӏараун ацкӏьара акъраль мачӏкӏ йахьпшыхитӏ. Йдырума, йрытараз ужвыгьи йауаш йдрытаразитӏ. Уахьчӏвала йхӏымапӏ йапшым аотрасльква йырзынарху ажварквагьи: ажва шӏыцква ргӏаныршаща, хӏдиалектква ралкӏгӏараква, атопонимия, атдзахьызква, ахьызква, агӏайыра-хьызква гӏазырбауа ажварква йгьи айчважвагаква. Ажварква рыпхьара апны швабыж йсабапхитӏ, апхьара сахӏатква рпны арыпхьагӏвчва щардала йгӏадрысабапитӏ. Абаза бызшва апны апхьара сахӏатква ажвар нхара хӏвата йазалхта йхӏымапӏ. Ауи апны дакъикъаквакӏ азалхӏхитӏта, ажва шӏыцкӏ ангӏахӏшӏашвара асхъан закӏы хӏанапхьауа, йа тшарыщцара кӏагьикӏ анхӏчпауа асхъан йангӏахӏшӏашвара асхъан асабиква ауи йапхъахауата йыргӏвитӏ. Ажвар нхара злакӏвдыршауа тетрадь йалхта йрымапӏ, йазалхта. Ауи апны ажва ргӏвитӏ, ауи ащтӏыхра уадыргӏвана ажва лыхӏхитӏ. Ауи урышвлагьи йгӏанакӏуа расхӏвитӏ, абазалагьи йгӏаргун срыгӏвитӏ. Адыргӏвана ажванахъа алахӏцӏитӏта йгӏахӏрысабапитӏ, йгӏахӏгвынгӏвытӏ анырхӏвара асхъан сгвы тынчхитӏ. Ауасамцара хӏадынхалитӏ. Орфография ажва ртобль Нурия лшӏы швабыжта йгӏарцхърыгӏитӏ асабиква апхьара сахӏат апны, агӏвыща апны йгӏарцхърыгӏитӏ тамамта ажва ргӏвырныс ахъазла. Адыргӏвана йгӏасахвпӏта Джандаров йгӏвыз ажвар, айчважвара, ауи уже арасахӏат асабиква бзи йырбитӏ, айчважвараква анакӏвдыршауа асхъан закӏы ажвакӏ йапшырнысгьи, рыцӏа закӏ гӏалыркӏгӏарнысгьи хагьи ари шпархӏвауа хӏва йрымаджьащахъвата ауаса йаланхитӏ. Уахьчӏвала, Аллахӏ йбзирала, абаза бызшва апны ажвар щарда йатасхӏвахитӏ, 70 райхӏа сара гӏваца йсымапӏ, электрон квпшыраква ацымкӏвагьи. Ауи йатасхӏвахитӏта абызшва зымгӏва йазынарху ажварквагьи аъапӏ. Тема-темала, сидрума, отрасль рхӏвитӏ, ауи нархартакӏ йазынарху, нархарта цакӏла йынхауа, сидрума, ана апны фразеология, дара апны ахьызква, атдзахьызква йракӏвызтӏ, арахьара апны синоним, омоним, ара ажва гӏаныршага ажварква. Ауасамца ауи апшгьи бзидздза хӏымапӏ. Йатахъу закӏыпӏ, ауат йшатахъу апшта йгӏадзынгылуа, йрызгӏарысабапуа рани раби хӏаргьи йгӏабжьара, ауат закӏы йымдырпхьадзагьи йара ара дапшыхырквын, ауыгьи бзидздзапӏ, ауыгьи закӏ гӏайнатитӏ. Хӏыбызшва амдзра ахъазла ауи уыс бзипӏ. Абзазара йацгӏайуа ашӏыцраква, анархараква зымгӏва йгӏархьыдзитӏ. Ауи акӏвпӏта ауыжвгӏанчӏви ажварква рквпшырагьи датшахитӏ. Уахьчӏва ажвар квпшыраква щарда электрон форма рымата йгӏаншитӏ. Абаза бызшва ажварква абара йыкву рыуа, ну, щарда гьсхӏварым, ауаса бзидздза электрон цифра квпшыра йтадыргылын интернет йтапӏ. Ауи зысхӏвауа араъагьи гӏвквпшыракӏ аъапӏ. Ари гӏахвта ахъазыкӏ скан учпата йгӏатауыргылуа, ауи закӏыпӏ, ауи йгӏанхатӏ, бзипӏ. Ауаса электрон квпшыра ажвар ансхӏвара агӏан ауи ажвардзапӏ. Ахӏарыф уаквсызтын йутахъу ахӏарыф апны зынла утанагитӏ, ажва угӏвызтын йутахъу ажва йара йгӏалнахитӏ, йгӏаунатитӏ, ауаъа уыс зрымайрауа щардапӏ. Йадынхалуагьи щардагӏвы йнадзитӏ, ауаса, ну, йыхьыз схӏвара стахъын, йахьчӏва пхата дгӏахӏгвалашвауата, уахьчӏвагьи Аллахӏ йзацицӏатӏ, йынйырхитӏ Хъакъвыпщ Игорь. Ауи абаза бызшвала ауат ажваква йгӏаншауа, ажварква йгӏаншауа, дшахрадзауа, йхакӏьуа зымгӏва абараса йчпитӏ, йгӏатайцӏитӏ. Ажварква рнапаква йанылыз ажваква шгӏащаквхуш, йгӏазрысабапуаш ргӏвыщагьи йгӏарныцӏуагьи шидыруаш бергьыльыпӏ, ауат рсабапра дупӏ. Абызшва гӏащаквызыжьуаш, абызшва атшауацӏыхра йацхърагӏуш, хӏажваква йдрума адзра схӏварыквын, мачӏкӏгьи йтӏахсырчва багӏвадыгьи йталта йхӏмыхъвуата йцахьаз щардахатӏ, щардахатӏ. Ауат рахьарата йгӏанхазгьи ауат йрыщтамцара ахъазла абаратгьи Игорь йчпауагьи уыс бзипӏ. Аллахӏ дырзыразхатӏ тшызрыгӏапсаз, тшызрыгӏапсауа, йахьчӏва йъагӏадзазгьи. Абызшва тшауацӏнахпхьадза ауи йахътысуа апсахраква зымгӏва йыркъалагӏвыру ажварква ракӏвпӏ. Ажварква абызшва абайара, ацӏолара йырхчагӏвыпӏ. Ауат гӏахӏрысабаппхьадза рсабапра рыцӏа-рыцӏа йхӏылахӏхӏвитӏ. Апшгӏвчва тлапӏаква, ауыла уахьчӏва хӏыщымта натра алхӏыргитӏ. Бзила йащтагӏайуа пщашадза.